ole thlir tu le ngai thla te in zawain aref do ti love and share channel lak lo lom le vek chawa hei voina chuanin kan kitchen garden te kan zawa chuan kan hmarcha si troi te ka lo mu don chawa hmarcha kha a si troi thei ni kan ti to khamo chuan hei ka hmarcha po hi kut pha chen an nia ka han sik troi a tikhan kan phun ma ten kan kat boka tian kan han phuna an lo troi chhota a achiak kan phun son don khan kan kat ani chumo then chu phun nuwa te lo len nuwa te khan kut pha chen chhawan ni khan kan kat kan sik troi boka in mong hianin ku chang tina khwan a hna kara khwan an lo chor khu in munga in the thiam me ang khu achip khu chu bul tut khumo tiang khan hmarcha te kha si troi thei ve kani ti kha a fin fia nan keima hmarcha nge ka si troi in mu lai ka si nge kha karon mu le che uni chumo tiang khan in hmarcha te kha in lo sik venga a si don lai te khan ui om ve thin dewa ma se ui lawan ngai si troi tur chuan mo khang te kha in lo shia anga chuan ti khan an lo san le huna akarmi te khon lo san le huna dule asi le zel thei mo tiang khanin asi troi chho zel thei ni chu ti khan puk dewin it lo dei to don ni chu hmarcha te kha chuan helai hian kan king chili te po kha kan sik troi chawa an lo troya atang chang te kan han pai boka tiang khan kan thliak no thin ni chu mo atar to deuh te kan thliak nawa ti khan ra thar an lo chua chuan hei ti hian Ta.Furah hian hei kum hni na ni tonia ka king chili hi mo ni kuma ra tuar to a hei kumina chuan ai pukin ron oma ron pukle luai ron par chawa kan lo to ati hian ei khop lekin mani kot kai ha anei ve reng thei ni hmarcha te ei tam lo tan chuan mo chuan kan thlai te karon update ve le zoi nga Fanghma te kha an lo par Tran to boka ti khan hmarcha pui chu kan lo sik troya hei heng akung te po hi lo troi ve le to ni hi mo ko si cha kar tina khan an lo chor sep khumo tiang khan hmarcha pui chu kan in to de thei tura ngai la Furah hian an thilo ani chuan tian sam tok te po an lo troi chawa hei dania te po ha ka la Zauh vek to akan ei Zauh vek to ni chuma tiang khanin thlai kha a hun bi ang te khanin anei ve thei ni hei changkha te po hi lo lian to a chuan a sirami khu a hna lian deuh khu a lian chi ning ka sha bazara chi ka le ni a chuan khu aron chho lian chho ve dona chuan helan Fanghma kha lo par Tran ve a lo sen ve te ta Fanghma hi ka experience tam lo ve ni chumo khuin moem a lo ra khu a chang tina hian aron para chuan a hna kara khan ron ra ron par me kha lo nia chuan mani khan si a tha an ti awang khan mi ka zot ka ti khamo ka video ma sa khan ka han si ka hna hnoi lam pang chang kha khulai khu moem lo ra te kha ma se than khat hian an sik ngai le nem Fanghma te churam hnuai pon da to pan tia hei ka sik kha ka ti fu lo ta ka si na kar tang khan tu lo lu ta ni ka ringa chuan ai mi aron chor na kar tang aron chor kha aron troi dewamo kha a thalo ta ni chu na chang pai kha ka ti fu lo ma se a tlem khwan ala chan chhuwa ka la ron para khu la ron ra thi ta lo ni chu mo a thi don mani ka tia ma sengin a lo thi lo wa tle ma chunga lo in man tang khan a lo chan chhuwa ka nya chuan hei tian a han par ra ve sepa kan Fanghma te po kan ei ve thei thoi tura ngai la hei thlanni na chuanin par ron chhuat lat me kan tu atangin hlim om reu me thlanni na top lampang ani ta a thlamma sa thlatira kan phun a kan tu ania chu hei po hi achang ka si na khan pan de wang khan ron omamo chuwang chuanin si kha ka support ta vak lo ni chu ke chuan mo chuwang chuan lo sik ve du su Fanghma lo tu ni point ti kha lo shil du cheu ni chu ka experience de ta si lo khan poilo an par thei vek hei bin te po an lo par ve ta sepa bin po ka soiswal lawin ka sha thale thatop lama chuan ra ve tong ka ti kha ron par he la hi dragon fruit te po an ron par na par ma khop me kan dragon fruits po hi mo le tha pek lawin compost na troi te lo ringa ti khan ron par ve le ni chuan kan bin te po hi aron ra that chuan butter bean le zorin bean ka mixa tha viau tura ngai la Furah hian engma tak hi an tha thei lo ni chumo
ti bela for tomato te oma hei bin chu ron par ve a ti han nakina forin ro tu na den tak tak chuan ara te kha ron pan le anga ron song noi le anga mo chuwang chuan fura chuan pangpar po ni thlai po hi ani then khat hi chu an tha thei thlot lawa e for thlai tak tak hi chu ama chuan hei kitchen garden ka zawa ta hian carrot vel ka the amo carrot hi chu abul lampang thang tur ni awang khan that the ve mai ka ringa kan res ve mo chuan dania chu kan ei char char to a khoron tiak sep sep dania a carrot chu nge andon ni fura hian tikhan kitchen garden te kha mun rem rema kan da ve a kan carrot te hi ato em a le ral renga chuan ke ni angtan chuan ei reng hi har sa ni chu le reng hi chuwang chuan hei ta hian achidang Hmarcha le Hmarcha bok Hmarcha hi a hun lai om ve a chuan pangpar te po hian ruah tam lut tu khi chu an nge thlot lawa an ron para an dar le swawa ru aron sura chuwang chuan saron te po nyang eng pangpar po dei ji po open air po na kan da top hi chuan nge ruah in ruah dan na kan nei lawa greenhouse te kan nei la awang hianin par tur en kol lo tur ka ti thin khamo hei jira te po nisan du em a jira chuan chu tirwalin ruah hi an ho em thunga fura han an troi du a da hulna kan nei seng lo ti han ka han hong khom le nok me a chuan hei mam se po in hmua aron ku mum don aron par don chaw ro in a the a ron dum le swawa fura hi chuan engvak ma hian tha thei lo ni mo chuwang chuanin greenhouse nei lo tan chuanin thilo tura kan in enkol top hi angai thin fura hi chuan pangpar te po mo chuwang chuan khang te po karon soi le zoi ka channel min lo tui pui tam takin oma in chunga polom thu ka soya enkol dan te kan in shila kan thiam ang tokin fura hi chuan kan pangpar te thilo tura enkol hi kan ti tur poimo ber ni chuta chuan kan soil mix kha poimo ka ti khamo lei tui kal tlang zung na tur tui pom rei lo kha kan man angai thin ni chuwang chuan he kan soinon le anga kha chuan helai hian ground apple kha man kuma po kapot lai karon da lan khamo toite in kathar thar em bul thum linga lek kania bucket ni kan thar khamo he tuna hianin ka tirem de uve ka ground apple kha he tuna han ka thar thole ala hian ka han chinga sanga bom ro ka ron tha em he do tha se ma na the se na the hi ka shelo ground apple ania chuan tui ti tan chuan tui a sel bokani ai king chili pakhat po kha ni a chuanin an thurte kotkaya han lak mai tur om te a tha em a chuwang chuanin kitchen garden hi a hlu ani chu in tam vak lo tan chuan mani thar khop thar hi a har lo kan ti to khamo chuan he dai hianin dragon fruit po lo par vele chuaya athar ma bol nam do na in chunga khian pahni khat churon par boka lei tha ka pelem lawa ala hun lo deu ka shada wangin ma se ro aron suri chuan dragon fruit hi anon ku mo manon par me thina ro tui hi an du em an ngei boka mo chuwang chuanin dragon fruit ra po aron hun chhole tan don ani tihan ara le duang kum top thlengin dragon fruit kan ei le don ni he in chung lampang salon kan la le zoi nga le lam hoin ka da thupa chan chu in chung rangwa te khan aron far thina thima te mis holen hoki le lam hoin ka da ve kani de lam hoi khan an moi lona in ke ma in ke en thein chunga tanga ke en thei tur khan ka tia an moi hi ka ti ve ni chumo tunai chu an phesiao siao de han nun ti hlima kan nun hlim na te hi haute nia mo chuwang chuanin pangpar te thai te hian min ti hlima in nei ve hi ka du'a enkol har se lo te an ni a chuwang chuan fura te chuan de lama chuan tui pek ten ngai lawa zia phiana an ma ni thana om ti rangaya le tha pek an ngai lo bokani chu pangpar te po khamo le tha in pek chuan ro tuina na in cho polanga an thidu khazong khani le phot do se bye bye le vek ule